Bangka dagiti manganap iti pagudpod na ikabilin iti na nga to lugar gapo kini Bagyo Owan. Hindi man makida mag-apo iti tutok Bagyo with Idol Dennis. IFM News Special Coverage. Idol Dennis, go ahead. Naka-alerton si gobyerno lokal ti Pagudpod Ilocos Norte. Ano ito'y manamnamang tekto ni Bagyo Uwan. Iti alay nga kalman, nabilin si panakaisang atin, dagiti bangka, dagiti mangalap, iti bye-bye. At abigas-tagat safe, ang kaso, nga dumigdate iti panawin. Pas magkita iti video, iti poblasyon doon, iti Pagudpod, makita nakiintaren iti seawall dagitoy nayaon nga bangka para pelang kalatiya panagsagana kas pambilin iti national government iti panagsagana sa aming LGU iti entero nga pagyang nga Pilipinas kang runan na iti Luzon nga tumbuken iti Super Typhoon Uwan. Idi kalman at pelang diti na pan nagkala palas kunada ta nabitas pelang iti panyampuna ta bigas-tagat ada iti supply ada ito'y manual daw nasa di salog gapo kenay Bagyo Uwan. No pa iti kastado na Bernard kuna ti MDRM nga nabagadamit aning kitin iti coastal barangay iti entero nga Pagudpod para ka ito'y panagsagana iti surangbay nga Bagyo. Manarimanan iti koordinasyon ta tanang iway dapay iti meeting idikalman para pelang karate information dissemination karate sa amin bumarangay iti Pagudpod iti panagsagana karate mapasasungadan nga Super Typhoon. Malagit mo iti Pagudpod ket adun nga bagyot naglaksatan na iti nga tawen nga itag naman at pelang dati ipatpadaan na suga po nga daktil iti chance iti panakakararagda kabarbaring sa nga pumiksakin taan nga matumbukan iti Pagudpod iti direksyon dati Bagyo Uwan nga itagdamakit mabantayan ti Pag-asa siregen iti paset na iti central kenti northern Luzon. Itagdama ay Bernard nululang iti panyampuna iti Pagudpod at agasit angin-anginan yung maumpay iti Pagitudo ang narik na sigod pa itay agstapa. Idol Dennis Shalitio, Tatak, Aremen.